Дьону кытары хаһан да кыыһырсымах, иирсимэххэ наада эбит. Кыыһырсыбыт иирсибит олоҕо түргэнник бырастыы гыннарсан, бэйэ-бэйэни кытары олоҕу кылгатымыахха наада эбит. Тоҕо диэтэххэ, оннук тугу санныгар сүгэһэртэххинэ, бэйэҥ олоххун кэбийэн бүтэрэн бүтэрэн иһэр. Ол иһин хаан мин дьону кытары иирсибэккэ буола сатыыбын. Бэйэм характерым ынырык үчүгэй киһи буолтахпын, идеальный буолтахпын. Ол гынан саһыара сатыыбын, кистиэ онтугубун көрдөрбөккө буола сатыыбын. Тулуйабын. Олоҕу киһи сааһырдаан сыаналыыр буолар эбит. Онтон мантан салгыы өссө олоруохха наада диэн баҕаана. Ол иһин ити этэбин. Иллээх олох, эйэлээх халлаан баар, баар, баарыгар баҕарабын. Бары наһаа үчүгэйдик күлэ-үөрэ бары. Ким да улахан туоһу суох. Иллээх наһаа үчүгэй батта. Иһин тот, таҥаһыҥ-сабыҥ нормально, үчүгэй үлэлээххин, тугуҥ да ыалдьыбат, дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ-көтүтэ сылдьаҕын, концертыгын, ыллыгын, туойаҕын уонна дьону эн тугуҥ бэйэҥ сатыыргынан үөрэтэҕин, билиигиттэн бэрсэҕин, билиилэрин ылаҕын. Ити курдук.